Канаш тӑрӑхӗ ӗҫчен те маттур, пултаруллӑ ҫыннисемпе пуян. Вӑл ял хуҫалӑх районӗ пулнӑ май ҫулран-ҫул фермер хуҫалӑхӗсен шутне ӳстерет. 2012 ҫултанпа Чӑваш Республикинче тӗрлӗ программӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Тӗслӗхрен илсен, начинающий фермер те пӗр семейный фермер тата кооператив кооперативсем. Ҫак ҫулранпа пирӗн Канаш районӗнче пурӗ 16 хуҫалӑх ҫак гранта илме тивӗҫрӗҫ. Вӗсен калӑпӑшӗ 20 миллион таран тата ҫав шутран икӗ семейный фермер тивӗҫрӗҫ. Вӗсен укҫа 15 миллион таран илчӗҫ. Кашни хӑйсен енӗпе илчӗҫ. Животноводство, растениеводство тата ыттисем. Каласа хӑвармалла, семейный фермерсем иккӗш те пирӗн животноводствопа илнӗ. Вӗсем паянхи куна ферма строить турӗҫ. Фермисем иккӗш те пурнӑҫланнӑ, ӗҫлеҫҫӗ. Алексей Григорьев фермер хӑйӗн хуҫалӑхне 2012 ҫулта уҫнӑ. Канаш районӗн Алешево ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер, вӑл ҫакӑнтах юлма шутланӑ. Тӑрӑшса ӗҫлекен ялта та тулӑх пурнӑҫ йӗркелеме пултарать, тет кил хуҫи. Пӗчӗкренпех, анне-аттесемпе килте личный подсобное хозяйствӑра вӑй хурса ӳснӗ ӗнтӗ. Выльӑх-чӗрлӗхсемпе, ҫӗр ӗҫӗсемпе ӗҫлеме атте пӗчӗкренпех вӗрентнӗ ӗнтӗ, техникӑсемпе те ҫӳреме. Ҫавӑнпа вара 2018 ҫулта администрацинче хамӑр сельское поселенинче шухӑш пачӗҫ республикӑра ҫавӑн пек ман пек пуҫлакан фермерсене, ҫамрӑк фермерсене пулӑшу параҫҫӗ тесе. Вара ӗнтӗ район администрацине, Канаш район администрацине карӑмӑр. Унта ӗнтӗ пире пӗтӗмпех ӑнлантарчӗҫ. Мӗнле-мӗнле документсем кирлине каларӗҫ. Питӗ вӑйлӑ пулӑшрӗҫ. Хурасем пачӗҫ. Ҫавна пула вара эпир документсем пуҫтарса республиканский конкурса «Помощь начинающим фермерам» документсем кайса патӑмӑр конкурса вара. Ҫавӑнпа вунсаккӑрмӗш, 2018 ҫулта конкурс надбора ҫӗнтертӗмӗр ӗнтӗ. 2 миллион та 242 пин илме тиврӗмӗр. Алексей Юрьевич грант условийӗсене тимлӗ вӗренсе проекта тӗплӗн шухӑшланӑ. Ҫав укҫапа ӗнтӗ техникӑсем илтӗмӗр, трактор илтӗмӗр, косилка, пресс-подборщик, ӗнесем илтӗмӗр, фермӑна пысӑклатрӑмӑр. Ҫавӑнпа ӗҫлесе пурӑнатпӑр. Хам вара эп Алешшӗ ҫуралса ӳснӗ, атте-аннесемпе пурӑнса ӳснӗ, авлантӑм. Ҫемьеллӗ пултӑмӑр, икӗ ача ман, икӗ хӗрача. Кӗҫӗнни иккӗре, асли тӑваттӑра. Арӑмпа пӗрле ӗҫлетпӗр ӗнтӗ, арӑм пулӑшать. Кил хуҫи волонтерсен хушшинче тӑрать. Вӗсемпе пӗрле калаҫса вӑл ачасене ялтах юлма хистет. Сывлӑх валли чи малтанах усӑллӑ тет. Хамӑра валли килте укҫалла илнӗ япала ҫук. Ӗнтӗ какайне хамӑр пӑхса ӳстеретпӗр, какайсем хамӑрӑн пӗтӗмпех, сӗт хамӑрӑн, сӗтсенчен турӑхсем ӗнтӗ сырсем хамӑр тӑватпӑр пӗтӗмпех. Пӗтӗмпех экологически таса продуктсем ҫиме тӑрӑшатпӑр. Сывлӑхлӑ пулас тетпӗр. Ҫавӑнпа вара эпӗ хам та ҫамрӑксене, ҫак хамӑр районти ялта пурӑнса ӳснӗ ҫамрӑксене пурнӑҫра сӗнетӗп. Вӗренсе пӗтерсен ялтах ялах килме тивӗҫлӗ пулмаллаччӗ, ялтах счет ӗҫлесе, вӑй хурса пурнӑҫ тума тивӗҫлӗ пултӑр тесе сунатӑп ӗнтӗ. Григорьевсем мӑйракаллӑ шултра выльӑха ӗрчетеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсемпе, арӑмӗпе кил хуҫи тачӑ ӗҫлесе пырать. Пӗр-пӗрне ӑнланса, пӗр шухӑшлӑ пулни пурнӑҫра пулӑшать, асӑрхать Алексей Юрьевич. А мӗнле ӳстермелли, мӗнле пӑхмаллине, мӗнле ҫитермеллине ӗнтӗ эпир мӗн пӗчӗкренпех пурнӑҫ вӗрентрӗ пире, пурнӑҫ интернетсенче пӑхкалатпӑр, ҫынсемпе совестаппӑр, фермерсемпе совещанисенче, встречӑсенче вӗҫ лантараҫ аслӑрах фермерсем, мӗнле мӗн тусан лайӑхраххине, мӗнле ӗҫлесен сӗтсем лайӑхрах пулассине, мӗнле мӗн ҫитерсен пысӑкрах ӳстермелле выльӑха. Ҫамрӑк фермер патшалӑх ҫапла пулӑшса ӗҫлеме майсем туса панӑшӑн савӑннине пӗлтерет. Кун пек грантсем малалла та пулччӑр. Патшалӑх пулӑшсан, хамӑр ӗҫлесен ял хуҫалӑхӗ те аталанса пырӗ тесе вӗҫлерӗ тӗлпулӑва пуҫлакан фермер. Малалла эпир Шӑхасан салине ҫул тытрӑмӑр. Кунта районӑн тӗп больници вырнаҫнӑ. Ҫамрӑк специалистсем хӑйсен пултарулӑхне тухтӑр ӗҫӗнче кӑтартаҫҫӗ. 2012 ҫултанпа ял тӑрӑхне тӑрӑшса вӑй хума, сывлӑх сыхлавне аталантарма алла-сакӑр тухтӑр килнӗ. Эпир тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ илме ӗҫе хӑйсем Канашка районта ҫуралнӑ пулсассӑн, ашшӗ-амӑшӗ кунта, ялта ҫывӑхра пулсассӑн или хӑй ялта малалла ӗҫлесе майлаштарса пурӑнтарса каясшӑн пулсассӑн. Мӗншӗн тесессӗн халь эпир ҫав земский программа пулман пулсассӑн халь пирӗн ҫурри врачсем ҫитменччӗ пуласӑн. Мӗншӗн тесессӗн халь пирӗн если 69 врач ӗҫлесе пырать, вуннӑшӗ декретра, ҫав 38 ҫавсенчен ҫамрӑк докторсем кунта килнӗ Канарский районный больницӑна. Тепӗр программа пур, пӗлтертенпе эпир уже ӑнӑҫласа «Земский фельдшер» ятлӑ. Мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑк ҫын вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн 50 ҫулччен, если яла фельдшерско-акушерский пункта лечебное делопа вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн средний специальный хыҫҫӑн ӗҫлеме килет пулсассӑн яла 5 ҫул ӗҫлемелле. Эпир шутлатпӑр ӗнтӗ ҫав кашни кандидатна активпа пӑхатпӑр, суйлатпӑр. Программӑна ӗнтӗ кӑҫаллӑха тоже тӑсса янӑ. Пирӗн шутлатпӑр ӗнтӗ эпир тӑватӑ доктор вырнаҫтарма пултаратпӑр и виҫӗ земский фельдшер ку 2019 ҫулта. Ҫамрӑксене вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн мӗнле калас, хамӑр шыраса ҫӳретпӗр ярмарка вакансине. Государственный университет медицинский факультета ҫӳретпӗр. Медицинский колледж икӗ филиалӗ те ӗҫлекеннисем Шупашкарта, пӗри Канашра, ҫавӑнта ҫӳретпӗр. И эпир унта сразу пӑхатпӑр, кам Канашский районтан ҫуралнӑ, вӗренсе пынӑ майӑн шкул пӗтернӗ, ҫавсене ытларах илсе килме тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл Шупашкартан илсе килен ҫамрӑк ачана вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл 5 ҫул ӗҫлесе кать те ун шухӑшӗ те ҫук юлмашкӑн. Вӑл ҫав укҫипе квартира илет Шупашкарта. Унта вӑл пӑхать, а ку ҫамрӑксем пирӗн пата килекенсем калаҫ, эпир ялта ӗҫлесшӗн тесе, пире кунта килӗшет тесе, ҫамрӑк коллектив мӗншӗн тесен пирӗн кунта халь возрастной состав пӑхас пулсассӑн, халь пирӗн 43 ҫул та 4 уйӑх, средний возраст врача. Ҫамрӑк пирӗн коллектив, вӗсем хӑйсене пӗр-пӗринпе халь ӑнӑҫлӑ калаҫаҫ, мероприятисене только хутшӑнаҫ, мӗнле калас, волейбол пӗрле выляҫ, плавание, туслӑ вӗсем. Марина Головина ҫамрӑк тухтӑр районти больницӑра 2012 ҫултанпа вӑй хурать. Кунта вӑл «Земский доктор» программӑпа килнӗ. 83-мӗш ҫулта Чулкӑмака ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Кукаҫипе манӑн дядя врачсем пулнӑ пирки эпӗ те медицинский факультета вӗренме каяс шут тытрӑм. Медицинский факультета хӗрлӗ дипломпа пӗтертӗм. 2012 ҫулта октябрь уйӑхӗнче яла ӗҫлеме шут тытрӑм. Кунта килтен мана лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Ҫак вӑхӑтра тата программа «Земский доктор» та тухрӗ. Ку программа мана пурнӑҫра питӗ пулӑшрӗ. Хваттер кредитсӑр туянма май пачӗ. Эпӗ 2011 ҫулта мӑшӑрлантӑм. Халӗ пирӗн ҫемьере икӗ пӗчӗк ача ӳсет. Больницӑра мана питӗ килӗшет. Врачсем коллектив лайӑх, ӗҫлеме лайӑх. Ҫавӑнпа эпӗ ҫамрӑксене ялти больницӑсене ӗҫлеме килме чӗнесшӗн. Халь вӗренсе пӗтернӗ ҫамрӑксене эпӗ хамӑртан каласшӑн. Ялта та ӗҫлеме питӗ лайӑх. Ырӑ сунсах кӗтетпӗр. Ӗҫлеме килӗр пирӗн патне. Вакансисем пур. Марина Николаевна терапевта ял халӑхӗ кӑмӑллать. Ирпе ирех пӳлӗме курма кӗрет те чун уҫӑлать пӗлтереҫҫӗ кунта сывалакансем. Больницӑна ҫӗнӗрен тунӑ. Питӗ пӑхатӑр ведь уютный, хитре. Ак ман кунта заведующий отделением, питӗ кӑмӑллӑ хӗрарӑм, питӗ ак депутат районного совета пин хушша. Мана питӗ килӗшет кунта. Мӗнсем питӗ лайӑх обращаться тӑваҫ мӗнсем медсестрасем, мӗнсем врачсем питӗ лайӑх килӗшеҫ. Мана килӗшет. Ҫавӑн пек больницӑсем татах ҫакӑнта Шӑхасанта вӑл халь тӑваҫҫӗ пин тепӗр терапевт выртнине ҫӗнӗрен тӑваҫҫӗ. Эпир ҫавӑнпа питӗ савӑнатпӑр, питӗ государство пинчен Владимир Владимирович Путина спасибо. Питӗ ҫавӑн пек тӑрӑшать вӑл мӗнсем ҫинчен, тата ҫавӑн пек укҫа уйӑрса патӑр пире ҫавӑн пек мӗнсене. Вот эпир апат ҫинчен, апатне питӗ лайӑх ҫитереҫҫӗ, апачӗ ҫитет, кӑмӑллӑ, тутлӑ пӗҫереҫҫӗ мӗнсем поварсем. Так что кунта килтен илсе килмесӗрех хамӑн теприсен, ну, ӗнтӗ килеҫҫӗ. Ӑнланатӑр, мӗнсем ҫуккӑ, вӗсем тоже довольны. Ҫӑкӑр постоянно мӗн чул кирлӗ, ҫӑкӑра мӗн туса тӑмаҫҫӗ. Мӗн чул кирлине ыйтса тӑмаҫҫӗ. Ҫӑкӑр пӗтнӗ те касса хураҫҫӗ. Поварсем пирки обращаться тӑваҫ питӗ кӑмӑллӑ мана ҫамрӑк килӗшет. Республикӑра та сахал кун пек зданисем. Так что сисӗнет Чӑваш правительстви, хамӑр район руководстви тӑрӑшни ҫинчен сывлӑх, сывлӑх сыхласси пирки. И то, что вот Мария Николаевна кунта халь как земский доктор, наверное, тоже килнӗ, так ведь? Вот ҫам пек ҫамрӑклатсем нумай хӑраса тӑраҫҫӗ пуль, вот мӗн тесе укҫа сахал тесе, ну вӗсем молодцы, то что ҫавна ӗҫлеме килчӗҫ, ӗҫлеҫҫӗ, уже вырнаҫрӗҫ. Вот кунта Ольга Михайловна, кажется, тоже тоже ҫамрӑк врач. Вӗсем нумай ӗҫлемеҫҫӗ пулсассӑн та вӗсем сисӗнет, что опыт пур, вӗреннӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та калама пулать, что Шхасан район больници ҫӗнелсех пырать тесе. Кунта вот халь ҫӗнӗ главный врач Сергей Александрович Шерне тоже ваттисене тоже ҫӗнӗ корпусӑн та юсаҫҫӗ. Значит, Канаш районӗнче сывлӑха сыхлас ӗҫ лайӑхлансах пырать. Ҫӗнетнӗ больницӑра ырӑ та кӑмӑллӑ тухтӑрсемпе медсестрасем ӗҫлеҫҫӗ. Кунта выртакансем вӗсене лайӑх сӑмахпа ҫеҫ асӑнаҫҫӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, Хучел тӑрӑхне кайса курар. Кунта тӗлӗнмелле маттур та чуна савӑнтаракан ҫемье пурӑнать. Валерий Михайловичпа Светлана Александровна Алексеевсем ултӑ ача пӑхса ӳстереҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫамрӑк ҫемьене республика укҫа уйӑрса ҫакӑн йышши капмар ҫурт хӑпартса панӑ. Пур 2018-мӗш ҫулта пилӗк тата ытларах ачаллӑ ҫемьесене 5 миллион та 140 пин тенкӗлӗх Хучел, Ҫеҫпӗл тата Чакаҫ ял тӑрӑхӗсенче ҫуртсем парнеленӗ. Паян куна Чӑваш Республикинче те, ҫавӑн пекех Канаш районӗнче те ял халӑхне социаллӑ программӑсемпе пулӑшса пыракан пулӑшса пыраҫҫӗ. Ку енӗпе ҫамрӑк ҫемьесене, ялта ӗҫлекен ҫемьесене тата ялта пурӑнакан ҫемьесене пӳрт строить тума е туянма укҫа уйӑрса параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех сираттасене те нумай ачаллӑ ҫемьесене пӗр укҫасӑрах ҫурт-йӗрпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫавӑн пек пан пирӗн тӗслӗх ку пӗлтӗр Хучел ял территоринче строить тунӑ ҫурт сирӗн умра ӗнтӗ. Паянхи кун ҫемьесене нумай пулӑшу параҫҫӗ. Канаш районӗнче нумай программа ӗҫлет. Хатӗр ҫурт е хваттер илме, е ялта хӑпартса лартма, пурӑнмалли условисене лайӑхлатма субсиди уйӑраҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ ачасене те хваттерсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Чӑваш Республикинче те, Канаш районӗнче те ҫемьесен хӑшсен пиллӗк ача е ытларах пулсассӑн вӗсене патшалӑх ҫурт строить туса парать. Вот пирӗн тӗслӗх ҫакӑ ҫурт, вӗсен ҫемйинче ултӑ ача, ҫавӑнпа та пӗр пус укҫа ҫемье тӑкакланмасӑр полностью бюджет укҫипе ҫурт строить туса панӑ. Ҫакӑнта тӑракан ачасем, ҫак ҫуртра ӳсекен ачасем Канаш районӗнче ялта пурӑнма, пурӑнма юлаҫ тесе шанатпӑр эпир. Яла малалла ҫӗклессе ҫавӑн пекех шанса тӑратпӑр. Валерий Михайловичпа Светлана Александровна мӗн пӗчӗкрен пысӑк ҫемьеллӗ пулас тенӗ. Кил хуҫи Алешево ялӗнче, мӑшӑрӗ Тӑвай районӗнчи Киччере ҫуралнӑ. Ҫакӑн пек пысӑк ҫемье пуласса шаннӑ, ӗмӗтленнӗ. Ну, эп ҫуралма ӗнтӗ пӗчӗк ҫемьере ҫуралнӑ темелле ӗнтӗ. Ман пичче анчах, ҫавӑнпа та эп пысӑк ҫемьене ӗмӗтленнӗ, нумайрах ача пултӑр тесе шутланӑ. Ҫавӑнпа та вара ҫуратрӑмӑр ӗнтӗ эпир тӑрӑшсах. Ултӑ ача пулчӗ ӗнтӗ, пилӗк ҫуратас терӗмӗр те, улттӑ пулса кайрӗ пирӗн, йӗкрешсем ҫуралчӗҫ юлашкинчен. Паллашма ӗнтӗ эпир мӗнле? Малтанах паллашкаланӑ, калаҫкаланӑ, кайран эпир свидетельсем пултӑмӑр та, ҫавӑн хыҫҫӑнах виҫӗ уйӑхран ӗнтӗ тоже туй турӑмӑр, пӗрлешрӗмӗр. Ну, пурӑнатпӑр ӗнтӗ ялта. Ҫӗн Шупашкартан куҫса килтӗм яла пурӑнмашкӑн. Малтан хулара пурӑннӑ. Этот, ӗнтӗ анне мӗнле каларӗ ӗнтӗ, хулара пурӑнас килмест-и, ялта пурӑнас килет-и тет. Ялта лайӑх пит-ха теп. Ялах куҫса килтӗм ӗнтӗ. Выльӑх-чӗрлӗх тытатпӑр. Сурӑхсем, кӑвакалсем, чӑхсем ӗнтӗ. Ӗни пурччӗ ӗнтӗ, пушмак пур та. Сутрӑмӑр та халь сӗтлӗ ӗне илес тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Сӗчӗ пултӑр тесе. Ӗн мар ӗнтӗ пирӗн пушмак пур та, пысӑк ӗҫ пек мӗне. Ну, ӗнтӗ. Какайне юратаҫҫӗ ачасем, сыснасем те усратпӑр ӗнтӗ. Какай ҫиеҫҫӗ. Лайӑх. Килӗнче ӗнтӗ пулӑшаҫҫӗ аслисем. Кӗҫӗннисем те тӑрӑшаҫҫӗ. Чашӑк ҫума юратаҫҫӗ. Унта ҫапӑҫсах ҫӑваҫҫӗ. Эп ҫӑвап, эп ҫӑвап теҫҫӗ. Кӗҫӗннисем халь питӗ. Пултаруллӑ ӗҫ вара Алексеевсен телейлӗ ҫемйинче ултӑ ача, пилӗк хӗр те пӗр ывӑл. Арина финанс колледжӗнче вӗренет. Вӑл ашшӗ-амӑшӗн тӗрекӗ. Эпӗ мӗн пӗчӗкренех аттепе аннене пулӑшса пурӑнатӑп. Усӑ мне выльӑх-чӗрлӗх пӑхма, посуда ҫӑвап, пӗчӗк ачасене пӑхса пурӑнап. Финансовый колледжа карӑм. Унта халь иккӗмӗш курсра вӗренетӗп, староста хам та. Ҫав староста пулма, наверное, ҫемьеренех пулчӗ ҫав аттепе аннене пулӑшса пурӑннишӗн. Малашне вӗренсе тухсан кунтах ӗҫлеме юласшӑн. Пурӑнма кил тустроить туса панӑ хитре кил ҫавӑнтах юлма пулать ҫав. Инесса вуннӑмӗш класра ӑс пухать. Эп Аринӑна килпе пулӑшатӑп, уборкӑсем тӑвап, чашӑк-тирӗк ҫӑвап, выльӑхсене те пӑхма пулӑшатӑп. Ӗне сума та пӗлен пуль? Ӗне сума та пӗлетӗп. Ку ҫемьере юратупа тулӑх, ӑнланупа шанчӑк хуҫаланать. Ачисем ашшӗ-амӑшне хисеплесе чунтан юратса ӳсеҫҫӗ. Аппасене, шӑллӑма, йӗкӗрешсене питӗ юрататӑп. Пирӗн питӗ лайӑх ҫемье. Ывӑлӗ Илья, йӗкӗрешсем Евӑпа Есения те пулӑшма вӗренеҫҫӗ, шкултан лайӑх паллӑсем илсе килсе савӑнтараҫҫӗ. Ҫурчӗ те ҫемйи пекех пысӑк, пӳлӗмӗсем нумай, кашнин хӑйӗн кӗтес пур. Ку ҫурта вӗсем куҫнӑ кӑна пулсан та ӑшӑ кунта кӗме ӗлкӗрнӗ. Ҫуртне ӗнтӗ веҫ тӗпӗ-йӗрӗпе хӑйсем туса панӑ. Веҫӗне тӗлнеҫҫӗ ҫынсене калатпӑр та ҫавӑн пек потолок, натяжной потолоксемпе хитеҫҫӗ. Аха тетпӗр, обойсем те хитре тетпӗр, прям этот туалечӗ ваннисем те пур тетпӗр ӗнтӗ. Веҫ пур тетпӗр, газне ярса панӑ, светне ярса панӑ, ӑшӑ тетпӗр. Кайта ҫывӑр, пурӑн тетпӗр сразу. Ним те тумалла мар тетпӗр. Лайӑх, пурин валли те тут комнатӑсем пур ӗнтӗ ҫӳлте. Пурин те спальнӑйсене пайлама пулать ачисене. Арҫын ачи валли хӑйне валли. Комната тума хӗр ачисене хӑйсене пысӑкраххи пур ӗнтӗ. Хамра валли, хамра валли унта. Ҫакӑн пек семьясем Канаш районӗнче пулнишӗн эпир питӗ савӑнатпӑр. Ытларах пулччӑр вӗсем. Сире ҫавӑнпа сывлӑхлӑ пулма шанас килет. Тус-юлташлӑ пурте пӗрле ҫирӗппӗн ура ҫинче тӑрса пурӑнма. Университетсем вӗренсе пӗтерсе тухнӑ хыҫҫӑн ял, яла килсе таврӑнса ял пурнӑҫне малалла ҫӗклес тесе шанса тӑрас килет. Виҫӗ яла ҫитсе куртӑмӑр. Хамӑрпа пӗрле волонтерсене илсе ҫӳрерӗмӗр. Ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫынсемпе паллашни усӑллӑ пулчӗ теҫҫӗ шкул ачисем. Харӑссӑнах ялта юлма шутлатпӑр, пӗлтереҫҫӗ хӗрсемпе каччӑсем. Эпӗ Венера ятлӑ, Хучел шкулӗнче вӗренетӗп, тӑххӑрмӗш класра. Вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн эпӗ юрист пуласшӑн. Кайран Канаш районне каялла таврӑнса кунтах ӗҫлесшӗн. Эпӗ Данил ятлӑ, эпӗ агроном пуласшӑн, Канаш районӗнче юласшӑн. Эпӗ Вика ятлӑ. Хучелти шкулта саккӑрмӗш класра вӗренетӗп. Ӳссен вӗрентекен пуласшӑн. Вӗренсе пӗтерсен каялла хамӑн шкула ӗҫлеме килесшӗн, кунтах пурӑнма юласшӑн. Апла пулсан Канаш районӗн пуласлӑхӗ пысӑк. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Елена Бладцева, Павел Павлов, Канаш Ен.